Ciamis, hujan deras disertai angin kencang terjam wilayah perkotaan Ciamis, Jawa Barat, Selasa tanggal 29 Maret tahun 2022. Ada sejumlah pohon rendesi tumbang ke Jalan Nasional Ciamis Banjar menuju Jawa Tengah. Akibatnya arus lalu lintas macet total, lantaran pohon tumbang ada di beberapa titik jalan nasional. Adapun petugas mengalihkan arus lalu lintas ke jalur alternatif. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut. Pantauan detik Jabar di lokasi kejadian, di wilayah Cijantung Ciamis terdapat 4 pohon rendesi pinggir jalan tumbang. Sebagian melintang di tengah jalan. Ada juga beberapa pohon menimpa sejumlah rumah hingga bengkel hingga mengalami kerusakan. Petugas dari Pusdalops BPBD Ciamis, Damkar, TNI dan Polri bersama warga mengevakuasi pohon tumbang tersebut. Satu persatu pohon yang tumbang berhasil dievakuasi oleh petugas gabungan. Namun banyaknya pohon tumbang, arus lalu lintas masih tersendat. Berdasarkan laporan ada 6 titik pohon tumbang di Jalan Nasional Ciamis ini. Sampai perbatasan Gapura selamat datang. Kita masih terus melakukan evakuasi pohon. Sementara tidak ada laporan korban, ujar Kabid Darlok BPBD Ciamis Mehmet Hikmat di lokasi kejadian, Selasa, tanggal 29 Maret tahun 2022. Setelah beres membersihkan satu pohon yang melintang, petugas kemudian melanjutkan ke pohon berikutnya. Proses evakuasi memerlukan waktu sampai setengah jam, mengingat ukuran pohon cukup besar. Selain menimpa jalan juga menimpa bangunan warung dan rumah, kita fokus evakuasi penanganan pohon supaya arus lalu lintas kembali lancar. Kejadian saat hujan disertai angin kencang mulai pukul 14 waktu Indonesia Barat tadi, jelasnya.